Nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, sawv ntxov no tuaj saib tus muj tus phooj ywg fwm ngas nyob rau peb lub xyoo no na, nws cog dib mos maus na. Xub no los nag ces yuav tsum muab daim nab yas no npog cov yub na. No na, nws tab tom pab xub kev xuaj phub, muab kev xuaj phub coj pab xub pha kev xuaj me no na, muab coj los sib do sib pleev no na, de lub paj coj pleev rau lub no na ces nws tom na, tus phooj ywg yog tus no na, tus zoo zoo nraug no na, tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Leej twg xav noj dib mos maus ces tuaj na, peb lub tsev kawm no peb kuj cog xyoo no na. Nyuam qhuav cog xyoo no xwb na, kuj cog tau ntau kawg li qhov nej pom no thiab na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na. Kuv coj nej mus saib cov dib ib thiab na, cog xyoo no tsev kawm no nws cog cov dib dib xwb na. No na, no lub taub no yog lub taub lawm rau tshuaj los ces kom cov niag tej xav tus phwj no mus nkag rau hauv na. Cov no ces lawv siv tib co fun xiav phaj nkaus xwb na. Cog tau qhov nej pom no na, cog tau ntau no na. Txoj kev kawm kaj xej ces yeej yuav ua no ntau xwb na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Kuv coj nej mus saib na, qhov ntawm pem no lawv cog dib na. Hauv lub tsev no lawv cog dib txaij na, ho pem no lawv cog cov niag dib thuaj pais na, ces dib lawv muag tej tab laj cov dib loj caj npab na. Ho lub tsev no nws cog cov dib txaij na, ib lub yog muaj li peb plaub, ib lub yog muaj ib lus tej lub na. Ces kuv coj nej mus saib txhua na, tsoom kwv tij thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na thiab tsoom ib tsoom tub kawm na. No na, kuv coj nej tuaj txog lub tsev hauv lub vaj no, lub tsev no na. Cov no na nws txi zoo no na. Cov no cov dib txaij na, nws txi, thaum nws txi siav ces nws txaij txaij na. Thaum lawv pab xum phas kuv tsis tuaj nrog lawv pab xum phas na, lawv kuv tsis khoom thiab yom, kuv hu lawv ntau ntau, lawv kuj hu kuv ntau ntau kawg na. Lawv ua lub tsev no ces nws ua kom tsis txhob muaj cov niag kab los noj na yom. Muaj cov niag kab los noj cov nplooj no ces lawv ua no thaiv cov kab na. Cov dib txi zoo nkauj no na. Cov no lawv Nplog lawv hu tias me lob na, cov no pub me lob na. Tab sis lus Hmoob ces lawv peb mus dib txaij na, tiam sis tsis paub xyov leej twg hu cas thiab na. Cog tau zoo tiag tiag na. Lub vaj no lub tsev no twb tsis loj, lub tsev no kawg yog 10 khu 15 xwb na. Tib lub zoo nkauj qhov nej pom no na, txoj kev kawm kaj xej ces yeej cog no ntau xwb na. Cog no cov txi kawg. Peb twb cog tau ib phaum thiab tiam sis phaum no yog phaum thib ob na, phaum no yog phaum lawv fwv nkas na qhov no na. Phaum ib peb cog txais tos lub nkas 30 xyoo peb lub xyoo no na. Thaum ntawd leej twg tuaj peb tsev kawm no tej zaum kuj tau pom thiab, leej twg tsis tau tuaj los kuj tsis pom na. Cog dib teb chaws no mas yeej tsis, yog tsis siv pua mas cog tsis tau na. Lawv siv pua, lawv siv ib tug xuj pua tsis kawg ces xwb qhia. Lawv mus fwv nkas tim Thaib los, lawv mus thav xab nab tim Thaib los xwb, coj los qhia rau nas hias lawv cog. Lub tsev no yog tsoom fwv xib hwb Thaib na tuaj loo peev ua rau peb lub tsev kawm no na. Zoo nkauj li qhov nej pom xwb na, tsoom kwv tij neej tsa thiab tsoom niam tsoom txiv thiab tag nrho rau ib tsoom tub ntxhais kawm txhua txhua tus na, leej twg kawm kaj xej los ho coj mus cog thiab na yom. Ho tias leej twg tsis kawm los kuj sim coj mus cog na, puas zoo li cas na. Lub khub no na, lub khub lawv pab xum phas tov cov dej na, cov dej puas na yom. No, cov no yog cov dej lawv twb tov tshuaj rau tag tag na, muaj ntau ntau qhov na, muaj txog peb plaub yam tshuaj coj los sib pus ke no, coj los sib pus ces coj los ywg na. Ho lub pw npas thwm kas khw hoob xuaj vis xav. Kuj cog tau zoo nkauj na tsoom phooj ywg na, ces kuv coj nej mus saib cov dib na, cog lawv cog dib na. Sij hawm no kuv coj nej mus saib tus muj no na, nws cov dib na, nws kuj cog tau zoo no na. Tiam sis qhov nws cog no mas sab saum no lub tsev saum no cua hlob nws ya tag na, ces cov dib nws kuj tsis tshua zoo nkauj na yom. Tab sis nws kuj txi thiab na, kuj nrab pog qhov nej pom xwb na. Cog tau zoo tiag tiag na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, thiab tsoom niam tsoom txiv na. Cov no yog cov dej fwm ngas. No na, tus xiab no na, tus phooj ywg no na, nws yog thab ham tuaj kawm toj xeeb toj na. Tus cog dib na zoo nraug tiag tas. Puas dej cov mws lawm? 43 mws na. Nyuam qhuav txog tau 43 hnub xwb na, muaj ib hlis ntau xwb na. Dib twb txi txi no na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Saib cov tsis muaj lub tsev npog no yom, ces muaj cov nyuag kab thaij tsis tshua pom qab, muaj cov nyuag kab twb ya ya thiab cov kab daj daj no yom. Nws los no na, cov nplooj no, tus kab no na. Tso ze nej saib, tus no na, ya lawm ne. Yog nej tsis muaj lub tsev npog ces tus kab no los no no na, ces lawv thiaj li ua lub taub na yom. Lig kuv mam thaij nej saib lub taub sab nraud na. Ua lub taub ces muab cov tshuaj coj los tso hauv ces kom cov kab no nws mus nkag hauv na yom. Koj saib lawv twb muab lub hnab yas no npog na. Qhov lawv npog no mas qhov lawv npog hais tias nws tsis ua lub tsev no na, ces nws npog hnab yas no rau kom nws tsis txhob muaj cov kab lawv los noj lub dib yom, lub dib thiaj tsis lwj na yom. Lawv npog no na, thiab cov kab thiaj tsis los tso qe rau lub paj ntej na yom, ces nws thiaj li tsis lwj na. Peb cov dib peb twb tso no yom, ces thaum nws tawg paj no ces muab cov kab los tawg tso qe rau no ces thaum nws loj ces nws cov kab twb nyob hauv lub qe hauv lub plab ntej ces nws thiaj lwj na. Ces peb tias ntshe ntawd xwb tab sis nws yeej tim ntawd na tsoom phooj ywg na. Zaum no na, hnub no tuaj mus nrog peb yawg hlob Pus Thuam, peb yawg huam nab, qhab nab pub faj de txiv na, de txiv dau tas vim na. Cog qhov no ntau ntau kawg na tsoom phooj ywg na, tsoom no na. No na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, muab cov kab los noj ces lawv muab tshuaj na tso ntawm lub no na, taub no ces nws saib na, kab los tuag pawg lug no na, lub qab taub no na. Lub qab taub no ces cov kab tau kuv hais ne, coob tiag nyob lub taub no. Lawv tso li no na, ces txoj kev kawm kab xej ces yeej xib fwb qhia thiab yus yeej nquag tiag tiag na, thiaj ua tau thiab na. Lawv lub fam no ces lawv yeej cog dib nkaus na. Fam pwj pham no no na yom. Tsoom no na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij na, txoj kev kawm kab xej ces yeej khwv khwv kawg na, tsis yog kuv xwb na, lawv yeej khwv khwv na. Tsis khwv tiag ces yeej tsis tau noj li na. Saib na, no los puv nkaus no xwb na. Qhov no qhov lawv tias lub no yog lub kas cas vas txaj phwj na qhov no. Tsis yog, kas cas vas xav tus phwj na qhov no. Saib nws sau ntawd tiv rau hauv no thiab yom. Qhov no nws sau hais tias, qhov no tsis yog pob, qhov no tej nws cim xwb, nws cim tias lub twg lub twg xwb, npawb ib npawb ob npawb peb xwb. Zoo li no no tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ces kuv yuav mus thaij peb hnub no thiab peb ua hauj lwm dab tsi na, ces kuv yuav mus thaij thiab hnub no xwb kom peb ua dab tsi na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Los na, no peb yuav mus muab cov rau tas vim no na, cov nej pom dub hov tom no na, yuav muab tshem na. Nws twb dub dub no twb siav siav na, twb laus laus no na. Qhov no peb cog txais tos lub npus npeb nyiaj tib si muaj kab mob ces lawv tsis laib tuaj siv na qhov no na. No peb muab nws tshem na. Tshav kub no thaij tsis tshua pom qab na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Cov xib fwb twb tuaj zawm no na. Ntawd twb txiav cov paj nuj hli no na tsoom phooj ywg na. Xib fwb thiab cov nais hias fwj ngas na no na. Nab diam lawm no. Mus pab tib. Tshuav no puag tod na, peb txiav pem no los na. Ob peb pum na, tsam tus na na. Xwb tsis noj kab mom li na. Tshav kub tag no tsis noj kab mom li. Ntawd twb txiav cov paj nuj hli no na tsoom phooj ywg na. Xib fwb thiab cov nais hias fwj ngas na no na. Nab diam lawm no. Mus pab tib. Tshuav no puag tod na, peb txiav pem no los na. Ob peb pum na, tsam tus na na. Xwb tsis noj kab mom li na. Tshav kub tag no tsis noj kab mom li.